Qeeraq, Anarchitas minor. Qeeqqat assigiinngitsut arlaliupput. Taakkua ilaat kigutiliuvoq mamartumik nerisassiarineqartartoq. Kajortuuvoq sungaajusattoq mitakulaartuuninilu ilisarnaatigalugu. Siusinnerusukkut qeeqqap amia peeriarlugu taskinut aningaasivinnullu assigisaanullu qalequtsiunneqartarpoq. Amia immami mitakulaatut tunineqartarpoq. Qeeraq nukittuunik alleroqarpoq. Ammalorasaartunik siggoqarpoq amiilaarnartunillu kiguteqarluni. Qaa, kigutitit takutilaariakkit. Assa, kigussui. Nerisarai uillut, assagiarsuit, siuteqqullu. Kigussuarminillu qaqqulaartarlugit. Nalunngiliuk qeeqqap kigutini ukiut tamaasa taarsertarai? Ila usorn. Qeeqqamik pisaqaruit inussatit sianigissavatit. Qeeqqap pisarineqareeraluarluni umiatsiamiikkaluarlunilu eqqaminiittut suut tamaasa keeriarsinnaasarpai. Meterinik 500-nik 600-nik ititigisumi marallummi maavaartumi immalluunniit naqqani sioralimmi uumasarpoq amerlanertigullu kangerlunniittarluni. Qeeqqap nunatta kujataatungaa avannamut kimmut Upernavik kangimullu Tasiilaq tikillugit najortarpai. Qeeraq ningittakkani oqummersalinnik kilisaatiniluunniit saniatigut pisatut pisarineqartarpoq. Qeeraq aalisagaavoq orsoqalaartorujussuaq omega-3 fedtsyrerinik akoqarluartoq. Pingaartumik mineralimik, jodimik, selenimillu ulikkaarpoq, assullu vitamin E-mik akoqarluarluni.